el amor de mi vida resultó ser mi primo y ninguno de los dos lo sabíamos. Está buena la historia, está muy de telenovela, muy de guión. Si alguna telenovela está viendo esto y lo quiere, se lo vendo. No, la verdad está muy buena, quédense a ver. Así que, bueno, antes de comenzar, recuerda que tenemos un grupo, un canal de WhatsApp donde puedes unir y aquí al lado va a estar apareciendo el código QR para que te unas y si no, en la parte de abajo va a estar apareciendo el link para que te unas también por ahí. Así que, yo nada más te aviso, si no has comprado tu playera, aquí abajo te voy a dejar el Instagram en donde puedes ir a adquirir tu playera. Se están acabando, yo nomás te estoy diciendo, seguimos en preventa, pero se están acabando. Así que si ya te suscribiste, activaste la campanita y compraste tu playerita, vamos a comenzar. Esta historia comienza así. Es muy importante que no olvides todos los datos que te voy a dar, la información de los lugares. Toda mi familia es de Veracruz y de sus alrededores, ¿ok? Toda. Y yo desde los 3 años viajo para allá porque yo me fui a vivir a Ciudad de México con mi familia, pero viajaba mucho a Veracruz a visitar a mis familiares. Yo desde muy chiquita recuerdo que viajábamos y nos quedábamos en casa de mi abuelita, que desafortunadamente cuando yo cumplí 10 años, ella falleció. Entonces, posteriormente nos estuvimos quedando en la casa de una tía, hermana de mi mamá, y pues ahí nos la pasábamos muy a gusto con toda la familia conviviendo. Hermana, como te digo que yo desde muy chiquita pues me fui a vivir a otra ciudad. Cuando falleció mi abuelita dejé de ir por algunos años y la verdad es que, te digo, mi familia era grande, entonces vivía como que a todos los alrededores de Veracruz, pero yo creo que todos, ¿no? Tenemos familiares que de verdad ni nos acordamos de ellos. O la típica, porque a mí me pasa que mi mamá me dice, ay, ¿no te acuerdas de tu tía Juanita? Y yo, no, mija, tenías 8 meses cuando te cargó. Pues es que no me acordaba, hermano. O sea, habían familiares que la verdad no me acordaba ya de ellos y además porque ya tenía mucho tiempo sin ir. Hermana, duré más o menos como unos 6 años que ya no viajaba para allá y te voy a contar algo. Yo tenía un primo que le vamos a poner Johnny. Este primo era como mi primo de confianza. Yo extrañaba a todos y extrañaba ir pues para allá con mi familia, pero en especial extrañaba mucho a mi primo Johnny porque éramos como muy confidentes. Yo era un poquito más grande que él y, o sea, nos contábamos todo, pero no todo, porque pues, tampoco, ¿verdad? Porque yo era un poquito más grande, pero la verdad es que él y yo siempre nos la llevamos muy bien, platicábamos de muchas cosas y yo ya tenía ganas de volver a ir a verlo. Cuando cumplo 17 años, hermana, mis papás me regalan el boleto de avión para ir ahora sí a visitar a mi familia y pues no manches, yo estaba súper emocionada, además de que iba a ir sola, ya no iba a ir con mis papás, entonces iba a tener como que más libertad, por así decirlo, iba a poder estar saliendo un poquito más y ver a mi primo. Ahí de donde yo llegaba, pues era un ranchito, o sea, no era tan grande, pero había un campo donde se jugaba, o sea, jugaban fútbol, nos juntábamos todos. Ay, no, hermana, yo estaba, mira, feliz de la vida y la gente que deja de ver a su familia por mucho tiempo y la vuelve a ver, me entenderán que la verdad es algo súper bonito reencontrarse y volver a vivir esas experiencias en familia. Bueno, hermana, pues ya se llega el día del viaje, yo estaba súper contenta, me voy y pues ya está. Hermana, es que eso parece chiste, pero es anécdota, te lo juro. Cuando te preguntan en los ranchos, ¿de quién eres? De verdad sí existe. A mí me preguntaban mucho las personas de que, ay, ¿tú de quién eres? Y tú sabes que cuando es un lugar pequeño se distinguen por los apellidos. Ay, que la familia Campos, que la familia Reyes, que la familia López, no sé, o sea, siempre se distingue así. Entonces a mí siempre me decían como que, ay, ¿tú de quién eres, hija? ¿De fulanita? Y yo, sí. Ay, ¿tú de quién eres? ¿De qué familia? Entonces, además, como ya habían pasado 7 años que yo no había viajado para allá, pues yo cambié mucho físicamente y no había, o sea, había mucha gente que ya no me reconocía y yo también, pues ya no reconocía también a muchas personas. Entonces, pues bueno, la típica pregunta de quién eres era contestarla a cada rato. Yo me quedé ahí, hermana, como por un mes ahí con mi familia y yo me la pasaba, las primeras semanas pues me la pasaba con mi primo. Él jugaba fútbol en el campo donde te digo y pues yo por estar ya tanto tiempo ahí, convivir con sus amigos, pues yo ya distinguía quién era el amigo, cómo se llamaban y pues yo me la llevaba muy bien con todos. Bueno, hermana, pues ya pasa el mes, me regreso yo a mi ciudad, a mi casa, todo bien. Y para esto veo que mi primo Johnny sube una historia a su Instagram de su equipo de fútbol, de sus amigos. Y te digo que yo ya ubicaba a todos, pero en esa historia estaba un chavo en específico que yo nunca lo había visto, que yo no me acordaba de haberlo visto. A este chico le vamos a poner Felipe. Yo veo a Felipe en la foto y dije, ¡ay! Este muchacho guapo yo no lo había visto. Así que
rápidamente me metí, lo busqué, lo stalkeé, vi que mi primo lo seguía y demás, y yo le di follow. Al ratito, él me regresó el seguimiento en Instagram. Pasaron 2 meses, bueno, te digo, ya nos seguimos, pero nunca hablamos, nunca le hablé, nunca me habló ni nada, ¿no? Pasaron 2 meses y yo regreso otra vez al rancho, ¿no? Pues ya, hermana, regreso yo sin expectativas de nada. Es más, a mí Felipe ya se me había olvidado por completo. Yo regresé porque pues me gustaba ir y estar con mi primo. Total que cuando regreso, como a los 2 días, subo una historia a mis estados y subo el campo, ahí donde juegan fútbol. Rapidísimo que me contesta la historia Felipe y me pone, no manches, ¿de dónde eres? Porque se me hace conocido ese lugar. Y pues sí, mi hijo es el único lugar que tienen para jugar en el rancho, ¿no? Y yo en mi mente dije, claro, esta es una posibilidad para poder conocerlo. Pues hermana, total que ya empezamos a platicar ahí por mensajes y quedamos de vernos. Nos citamos como en una tienda grande que hay por ahí. Para esto a mis tíos no les gustaba mucho que yo saliera o anduviera sola en la calle porque como me decían, tú no eres de aquí, te puedes perder, te puede pasar algo, ya sabes, los tíos. Entonces yo tuve que inventarle a mi tío con el que me estaba quedando que iba a ir a la casa de una tía a comer para poder verme con Felipe. Hermana, pues se llega el momento en el que me veo con Felipe y yo no sé si te ha pasado de esas veces que ves a alguien y te imaginas tu futuro. Ya te imaginas casada, te imaginas con hijos. Yo dije, aquí soy, aquí me quedo porque me la pasé increíble ese día. Algo importante que tengo que decirte es que, ¿te acuerdas que te dije, ay, es que yo ya conocí a todos los amigos de mi primo, pero excepto a Felipe no lo había visto? Bueno, es que resulta que Felipe hacía mucho tiempo que ya no vivía ahí en Veracruz y él se fue a vivir a otro lado. Entonces cuando regresó fue cuando mi primo sube esa historia y por eso es que yo nunca lo había visto, ¿ok? Nada más no te olvides de esta información. Bueno, hermana, pues total que pasó el tiempo, Felipe y yo seguíamos hablando hasta que nos hicimos novios. La verdad, hermana, yo no le quería contar a nadie, ni a mi familia, ni él a su familia, porque... Para empezar, porque yo pues era de otra ciudad, entonces cada fin de semana yo iba a verlo y yo no quería contarle a mi familia que tenía una relación a distancia porque luego pues a lo mejor me iban a criticar o a juzgar y pues yo no quería que eso pasara, entonces mejor me quedé callada y no les quise contar y empecé mi relación a escondidas con Felipe. Pues fíjate, hermana, que esta relación a escondidas y a distancia ya llevaba 3 años, una relación maravillosa y aunque nadie sabía de nuestras familias que andábamos, pues la verdad él siempre fue muy caballeroso, muy detallista. Los 3 años que estuve con él no me puedo quejar porque fue un hombre increíble. Yo estaba súper enamorada y él ni se diga. Hermana, pues se llega diciembre, entonces decidimos mi familia y yo viajar porque dije, este es el momento perfecto para presentarles a Felipe porque en diciembre se junta toda mi familia. Entonces dije, este es el momento perfecto, este es el momento, listos para el encuentro. Entonces nos íbamos a quedar, nosotros llegamos la primera semana antes del 25, o sea, una semana antes del 25 y nos íbamos a quedar hasta el 31, hasta fin de año. Entonces yo le dije a Felipe, oye, ¿qué te parece si te presento con mi familia en Navidad? Y me dijo, ¿sabes qué? En Navidad nos vamos a ir a de donde, ya ves que te conté que él vivía en otro lado, bueno, se iban a ir con su hermano, su familia. Me dijo, mejor el 31. Y yo dije, ah, sí, perfecto. Entonces dijimos, el 31 nos vemos para ahora sí ya hacer nuestra relación más que oficial. Pues agárrate porque aquí viene lo bueno. Ya se iba acercando el 31 y me dice, el 30 de diciembre me dice Felipe, oye, ¿qué crees, mi amor? No creo que vaya a poder ir a tu casa porque llegaron unos familiares de otra ciudad y pues nos vamos a juntar mi familia para estar con ellos, no sé qué. Y yo lo entendí, dije, no pasa nada, está bien, o sea, todo bien, hermana, dije. Está bien, que disfrute su familia, ¿no? Son fechas vísperas navideñas donde tienes que estar con tu familia. Pues, ándale, que bueno, en la casa donde estábamos pasando la Navidad y el Año Nuevo, mi primo Johnny y yo empezamos, pues, nos encargamos como que de que todo estuviera listo, la decoración, que la cena, hicimos un postre y como nosotros dos fuimos los últimos en terminar de arreglar lo que teníamos que arreglar, pues fuimos los últimos en irnos a vestir, a arreglar, a ponernos guapos, a pimpearnos pues. Total que mi mamá nos dice, apúrense porque ya van a llegar nuestros familiares, o sea, tus tíos y así, entonces apúrense. Pues total, hermana, nos fuimos a arreglar, yo me tardé como 2 horas arreglándome, porque pues tú sabes que en esas fechas uno se saca provecho, pero de todo a todo. Ay, hermana, pues ándale que voy bajando y veo entrar a Felipe.
a mi casa y yo, ¡ay, sí vino, mi amor! No sé qué. Y dije, bueno, a lo mejor lo invitó mi primo, de como que de sorpresa, porque te digo que pues eran amigos y jugaban fútbol juntos. Y dije, no, claro, no sé qué. Hermana, bajo, lo abrazo y le digo, ¡ay, qué bueno que viniste! Y en eso su mamá dice, ¡ay, no sabía que ya conocías a tu primo Felipe! Y yo, ¿qué? ¿Cómo que tu primo? Hermana, estaba saliendo con mi propio primo. Ay, hermana, pues fue tanta la impresión que me desmayé. Cuando me despierto se acerca mi primo Johnny y me dice, ya lo sé todo, pero pues necesito que tú y él terminen porque su relación no puede ser. No, hermana, lloren por mí, lloren conmigo, de verdad. Yo estaba destrozada porque a pesar de que era una relación a distancia, a pesar de que estuvimos a distancia, pues para mí era un amor muy real y era algo muy bonito, y el pensar y el saber que nos teníamos que separar para siempre, pues me dolía bastante. Ay, hermana, pues fue algo muy triste, la verdad, te digo. Yo me acuerdo que mi primo me dijo, ojalá que encuentres al hombre de tu vida. Cuando bajé a la sala, él ya no estaba, porque mi primo me dijo que no le iba a contar nada a nadie, y la verdad es que yo caí en una depresión súper fea, pues porque yo sí estaba enamorada de Felipe, mi primo. Dejé de saber de Felipe como por 2 meses. Un día me marca mi primo Johnny y me dice que Felipe y sus papás tuvieron un accidente y que Felipe no logró sobrevivir. Y aquí estoy yo, hermana, contándoles y escribiéndoles esta historia con lágrimas en los ojos, preguntándome si algún día voy a reencontrarme con el que fue el amor de mi vida, pero no para mi vida.